I said I'm sorry mama, I never meant to hurt you. Macht is itselde as dat der in oar fan dy ôfhinget. Snapst wat ik bedoel? En moat ik no ek de 60 sekonden fol lullen of mienst net? Macht is itselde as dat der in oar ôfhinklik fan dy is. Ik wit net oft dat wol geef Frysk is. Mar sadra sto in oar iets kinst ûntnimme, dan hast de macht. En ik woe net sizze dat it fout is, want ik tink dat macht goed is foar it evenwicht yn de wrâld. Dat tink ik. Serieus? Ik kin gjin Frysk. Fan de oarloch, de macht fan de oarloch, de macht fan de oarloch.